Hoş geldiniz. Hoş bulduk Aziz Bey. Durumdan haberdarsınız. Ailem tehdit altında. Evet, haberimiz var. Güvenilir adamlar mıdır? Siz hiç merak etmeyin Aziz Bey. Son derece güvenilir adamlar. İşlerinde profesyoneller. Tamam. Bir şeye ihtiyaç olursa haberdar edersiniz. Sağ olun Aziz Bey. Hayır. Hayır, adını bilmiyorum. Biraz önce arayıp telefonla tehdit ettiler. Çıkmadı numara. Tamam, siz yine de bir araştırın, belki bir şey bulursunuz. Teşekkür ederim. Dışarıdaki adamlar kim? Baba dışarıda tanımadığımız adamlar mı var? Özel bir güvenlik şirketiyle anlaştım. Bir süre buradalar. İyi de baba, bu adamlara nasıl güveneceğiz ki? En nihayetinde maaş alan adamlar. O kadarını biz de düşündük herhalde. Bu herifin ne yapacağı belli değil. Ne yapayım? Daha güvenilir birini bulana kadar bu adamlar burada işte. Tamam, bitti bu konu. Kapatın artık. Haklısın babacığım. Ben şu dünkü adamı bir görmeye gideyim diyorum. Nereye gidiyorsun ya? Otur oturduğun yerde. Kızım, sen daha dün saldırıya uğramadın mı? Ya baba ne yapayım, gitmezsem de içimde kalacak. Ya belki adam benim yüzümden tutuklandı bile. Hayır efendim, tutuklanmadı. Ben emniyet müdürüyle konuştum. Hakim salıvermiş, tutuksuz yargılanacak. Yargılanacak mı? Herhalde. Düpegündüz adam vurmuş. Tamam, ben ilgileniyorum. Sen merak etme kızım. Tamam babacığım. İyi olur gerçekten, ilgilensen olur mu? Çıkma bir yere, tamam mı? Tamam baba, tamam, merak etme, buradayım. Sadık abi günaydın. Günaydın Mahur Hanım. Dışarı mı çıkacağız? Aha evet. Babanızın haberi var mı? Var. Şimdi konuştum, yanından geliyorum. İyi, buyurun. Bir de bir çiçekçi uğramamız lazım. Nurhan. Söyle Sadık'ı arabaya hazırlasın. Sadık şimdi çıktı Aziz Bey. Anlamadım, nereye çıktı? Bilmem, Mahur Hanım'la çıktılar. Ha, yok, bu kız beni öldürecek. Vallahi öldürecek. Sadık abi, telefonunu alabilir miyim 2 dakika ya? Benimkinin şarjı bitmiş de bir şeye bakmam lazım. Buyur. Sağ ol. Sağ ol abi, koydum şöyle. Burası herhalde ama. Birine mi bakmıştınız kızım? Evet, kitapçı Celal Bey'i arıyordum da ben. Kim soruyor acaba? Mahur ben. Yani daha doğrusu biz dün yeni tanıştık. Kendisi hayatımı kurtardı. Ben de teşekkür etmeye geldim de. Allah Allah. Hayatınızı mı kurtardı? Bana hiç bahsetmedi. Burada mı oturuyor? Ay, tabii. Buyurun. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Niksar'da evimizdeyken küçük bir serçe kadar hürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Mevsimler ne çabuk geçiverdi. Unutmak, unutmak, unutmak. Anladım, bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Anladım, bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır. Fakat içimde şarkı bitti.
işiniz var burada? Teşekküre geldim. Lüzumu yoktu. Nasıl buldunuz evimi? Kitapçının oraya gittim, oradan tarif ettiler. Birer kahve yapayım mı size? Senin markette işi yok muydu Şirin Hanım? Kahveleri yapayım giderim hemen. Yok yok, hiç gerek yok, zahmet olmasın. Zahmet olmaz canım. Nasıl içersiniz? Orta olsun o zaman. Buyurun bayan, buyurun. Buyurun. Sağ olun. Afiyet olsun. Sağ olasın Şirin Hanım. Annem de öyle içerdi kahveyi. Telvesi dibine çökünce daha güzel oluyormuş tadı, öyle derdi. Doğrudur. Kızınız da çok tatlıymış bu arada. Maşallah. Öyledir, öyledir. Sağ olun. Kızınıza okuduğunuz şiir de... Yani ben hiç duymamıştım. Çok güzelmiş. Cahit Külebi. Has şairdir. Bakayım ben bir ona. Bak, iyidir. Ya tabii ben buraya aslında teşekkür etmeye geldim de... Ne yapmışım ki? Hayatımı kurtardınız. Yani resmen siper oldunuz bana orada. Ha. Yok, o sizi vurmamak içindi. Vurmamak için mi? Yani öyle mi? Öyle öyle. Eğitimini aldık biz. Arada kaynamayın diye sizi arkama aldım. Anladım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ha bunlar da sizin tabii, yani elim boş gelmek istemedim. Böyle çiçek aldım gelirken. Umarım beğenirsiniz. Yani çok güzeller tabii. Zahmet etmişsiniz. Yok canım, zahmet demeyelim de. Neyse o zaman ben kalkayım yavaştan. Size de rahatsızlık vermeyeyim artık daha fazla. Kahvenizi içseydiniz. Öyle gidin. Yok yok, bitti zaten, sağ olun. Ama sizin için yapabileceğim bir şey olursa... Yok. Teşekkürler. Zeliş. Güzelim. Uyuyamadın mı bir tanem? Ha? Günaydın. Ah, ne güzel bir kızsın sen böyle ya. Adın ne? O konuşmaz. Dili laldır. Nasıl konuşmaz? Ufak bir hadise atlattı da o yüzden öyle. Pardon, nasıl bir hadise yani? Sormamda sakınca yoksa. Vuruldu. O günden beri ağzına bıçak açmıyor. Ben yani öyle ne diyeceğimi bilemedim. Ben konusunu açmak istedim. Sorun değil, sorun değil.